Yes, katwongera turifurize kugoma kumera neza guhirwa mu byo mukora byose. Turi ku mugoroba, turi ku itariki ya 23 z'ukwa 12 2025. Ni amakuru agezweho arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Tugiye kuba tubabwira uko byifashe mu bice bigiye bitandukanye, tubapudetinga gake. Turaza kubabwira yuko ubu tuvugana Baraka ingabo z'Abarundi zinengwa kwambara umwambaro wa FARDC zigasaba kurwana by'umwihariko, ariko ibintu n'ubundi ikaza kubibana bibi cyane. Ubu tuvugana inkuru nziza ntababwira kugeza magingo ya Baraka tombe mama 23 yamaze kwinjirana ubwato bw'intambara mu mirwano mu ntara ya Kivu Amajyepfo. Ni imirwano ndetse ahinduye isura. Turaza kuba tubi ariko nyamuneka nimfatiye ubu nabanza gusuza abantu badukurikira bari mu bice bigiye bitandukanye kandi n'abantu bagaciro gakomeye cyane. Badukurikira rero bari mu gihugu cy'u Rwanda, ariko kandi bari mu gihugu cy'u Burundi, bari Kenya, bari Tanzania, bari Malawi, bari South Africa ndetse n'andi hantu hagiye hatandukanye. Tubaye ikaze tubikuye ku mutima. Tugiye kuba rero dukomoza kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye. Sindi butinde rero nyemerera by'umwihariko duhite twinjira mu makuru agiye atandukanye arebana n'umutekano, politiki na diplomasi, by'umwihariko mu bice byano muri teritwari ya Masisi. Turaza kubabwira yuko habaye imirwano ikomeye cyane, imirwano yanasize igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo FARDC cyahuriye n'uruva gusenya. Turaza kubikomozaho tubive imuzi n'imuzingo. Turaza by'umwihariko gukomoza kuri byinshi cyane bigiye bitandukanye. Turaza kubabwira yuko nyamuneka igisirikare cya 23 cyongeye gukora ibitendo by'umwihariko mu nkengero z'umujyi wa Uvira nyuma yo kugerageza kwatakwa n'igisirikare cya FARDC. Turaza kuba tuyikomozi ni muzingo. Turaza by'umwihariko gusimbukira hano by'umwihariko yitwa za Nyamara Mikenga, tubapudetinge tubabwira uko situation ihagaze mu bice bya za Mikenke ndetse na za Nyamara, kuko hari amakuru menshi akomeje kugenda aturuka byinshi cyane. Turaza kuba tubikomozaho tubiva imuzi n'imuzingo. Turaza by'umwihariko kunyabukira mu bice bigiye bitandukanye, tugere tubapudetinga tubabwira uko situation ihagaze. Amakuru ni menshi cyane arebana n'umutekano, politiki na diplomasi. Muraza kunyemerera by'umwihariko dukomoze ku makuru arimo aturuka muri teritwari ya Walikale. Hari amakuru menshi akomeje kugenda aturuka muri teritwari ya Walikale. Turaza kuba tuyakomozaho tuyava imuzi n'imuzingo. Turaza kuba tuvuga byinshi. Turaza kugaruka by'umwihariko hano mu misozi miremire y'iminembwe ahitwa Mikenke, tubabwire byinshi bikomeje kugenda bivugwa muri rusange. Mama 23 rero yinjiranye ubwato mu ntambara, imirwano ikomeye cyane yahinduye isura by'umwihariko hariya za Tanganyika. Ihuriro ryitwaje intwaro rya AFC Mama 23 rirwana n'ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ryatangiye gukoresha ubwato bw'intambara mu mirwano rihanganyemo n'ingabo za leta ya Kongo FARDC zifatanyije n'inyeshyamba za Wazalendo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ibi byiyongereye kandi ibikoresho bya gisirikare byari bisanzwe bigaragara n'ihuriro rifite by'umwihariko byahinduriwe isura ndetse ingufu z'urugamba ziriyongera. Tariki rero ya 21 z'ukwa 12 2025 nibwo Wazalendo bagabye igitero gikomeye ku birindiro bya AFC Mama 23 mu gace ka Bangwe kari muri teritwari ya Fizi. Ni mu mugambi wo gusuzuma by'umwihariko amaboko ya leta. Nubwo kandi icyo gitero cyari gifite ingufu, AFC Mama 23 yagisubije inyuma ndetse binatuma abaturage baho bafatwa n'ubwoba bwinshi. Abaturage benshi rero bahisemo guhunga berekeza mu duce babonaga dutekanye, by'umwihariko Baraka ndetse na Mboko. Mu gihe rero umutekano wakomeza kuzamba, abatangabuhamya bavuga ko urusaku rw'imbunda zemereye by'umwihariko ruri kugenda rwumvikana mu bice bigiye bitandukanye. Tariki ya 22 rero nibwo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zongeye kuga ibitero muri centre ya Makabora yari imaze ibyumweru bibiri igenzurwa n'umutwe wa 23. Nubwo icyo gitero rero cyari gisanzwe by'umwihariko bamaze gutsindwa, maze ihuriro rya AFC 23 rigumana n'umujyi w'ingenzi mu bya gisirikare w'ubucuruzi. Ni ukuri k'uwo munsi mu izina hamenyekanye ko AFC 23 yatangiye gukoresha ubwato bw'intambara mu kiyaga cya Tanganyika, aho yarashe ku ngabo za FARDC ndetse na Wazalendo zari zigabye igitero ziyunze mu nkengero z'ikiyaga. Ibyo rero byatumye ingabo zisubira inyuma mu buryo bugaragara. Umwe mu baturage rero babonye ibyabaye yagize ati, nyuma y'urusaku rw'amasaso rw'ibiturika by'umwihariko hafi y'ikiyaga, twabonye abasirikare ba FARDC basubira inyuma berekeza ahitwa Zamboko. Byaciye
igikuba rero mu baturage benshi bongereye guhunga ndetse banatinya imirwano rero yabaye muri uriya mwaka, igaragaza ko AFC M23 ifite ibikoresho bya gisirikare bihanitse birimo na drone z'intambara ndetse n'indege zigenzurwa kure n'imbunda zemereye zirasa mu ntera ndende. Ibikoresho kandi byagaragaye cyane mu mirwano yabaye mu ntara Kivu Amajyaruguru, aho ihuriro rya AFC M23 ryafataga umujyi wa Goma iwukuyemo FARDC. Mu ntara Kivu Amajyepfo rero cyane cyane mu kibaya cya Rusizi, Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yiyemeje yuko yarashweho n'imbunda zemereye drone z'intambara, ikagaragaza ko intambara imaze gufata indi ntera by'umwihariko ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Icyemezo cya AFC M23 kandi cyo kwinjiza ubwato mu ntambara by'umwihariko bije mu gihe ibice bitandukanye byegereye ikiyaga cya Tanganyika hari inyungu za gisirikare ndetse n'ubucuruzi. Ikiyaga cya Tanganyika rero gisangiwe n'ibihugu bitandukanye birimo na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Uburundi ndetse n'ingabo z'umutekano w'akarere. Abasesenguzi mu bya politiki rero bavuga yuko amazi ku ntambara ashobora kuza gutuma by'umwihariko uruhande rumwe rutsinda cyangwa se rugatsindwa, ariko kandi ku rundi ruhande nkuko twemera tuze gusimbukira mu gihugu cy'u Burundi naho tuba updating tubabwire uko situation ihagaze muri rusange. Ntabwo ndi butinde rero by'umwihariko murabizi ko nkubita mbangura, ariko muri uko gukubita mbangura turaza kuvuga byinshi tunasesengure turebe se n'iki gishobora kuba kirimo kiratera ibibazo nk'ibi ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umujyi wa Uvira rero murabizi ko igisirikare cya M23 cyari kimaze iminsi kiri kuvamo. Ubu tuvugana rero amakuru namaze kwakira nuko nyuma yuko igisirikare cya M23 cyari kimaze iminsi kiri kuva mu mujyi wa Uvira, cyamaze kuba kizanamo abo bita polisi. Murabizi ko M23 ifite polisi yayo, ariko amakuru nanone akavuga ko ngo ibi bikorwa byo kuzanamo polisi ari mu buryo bwo kugira ngo icyitwa umutekano ndetse n'amahoro bikomeze kuboneka by'umwihariko hano muri ibi bice bya Uvira, kuko ni ibice navuga ko mu gihe n'ubundi M23 ishobora kuza kuba ishizemo neza nk'uko birimo biragenda bigaragara, bishobora kuza kwibasirwa n'ubundi n'icyitwa Barundi ndetse na FDLR zikaba zakongera kugaruka mu mujyi wa Uvira, kuko n'ubundi zaba zibona neza ko nta kintu na kimwe by'umwihariko cyakozwe, kuko ni umujyi kugeza amagingo ya igihugu cy'u Burundi gishaka, ukaba umujyi igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gishaka. Bishatse kuvuga yuko rero mu gihe n'ubundi uyu mujyi waza kuba by'umwihariko ugarutse mu maboko yabo, n'ubundi baza kwinjiramo bakawukoreramo n'ubundi bya bikorwa by'ubugezi bwa nabi dusanzwe tumenyereye. Ibi rero bikaba ari byo igisirikare n'ubundi cya M23 gikomeje kugenda kirinda. Ngira ngo iyi nkuru sindi bunayitindeho kuko ni zimwe mu nkuru n'ubundi zikomeje kugenda zinagarukaho n'ibindi bitangazamakuru bigiye bitandukanye, ahubwo nyimira nkubwire yuko itegeko nshinga ry'ubumwe bw'Uburayi ryashinjije u Rwanda gutesha agaciro amasezerano ya Washington DC asaba ibihano bikomeye ku mutekano muke uri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni kuwa gatatu rero tariki ya 12/2025 mu mujyi wa Strasbourg ni mu Bufaransa, inteko nshinga amategeko y'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi iyo yateraniye mu nama idasanzwe yihariye ku kibazo gikomeye cyo kuzahaza umutekano n'ubutabazi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ndetse no mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ni mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo nama rero yabaye nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Uvira n'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Iyo nama rero yariyobowe na Depite Hada Josi na Jean Victor Umubirigi, akaba na perezida w'umutekano w'intumwa z'inteko nshinga amategeko y'Uburayi. Mu nteko rero ihuriweho n'umuryango w'ubumwe bw'Uburayi EU, by'umwihariko yahagurutse avuga ko ibi bintu bikabije ku kijyanye n'imirwano ikomeje cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aranenga cyane kutubahiriza amasezerano ya Washington DC ashinza u Rwanda gukomeza gushyigikira umutwe wa M23 mu buryo rero nk'ubusanzwe by'umwihariko byakomeje kugenda bigaruka
M23 kugira ngo babihe inzira y'amahoro. Mu ijambo rye rero ryagaragazaga amarangamutima akomeye, Dr Victor yagize ati birababaje kongera guhamagaza inama ku kibazo gikomeje guteza ibibazo, gikomeje kugenda kirushaho kuba kibi cyane mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nubwo amasezerano y'i Washington DC yarushijeho gukaza umurego mu minsi ishize, umujyi wa Uvira wigaruriwe n'umutwe wa AFC M23. Ibi byateye impungenge zikomeye ku mutekano by'umwihariko mu karere kose muri rusange. Yongeyeho yuko kandi raporo zitandukanye zigaragaza ko ikoreshwa ry'indege zitagira abadorove bita drone mu bikorwa bya gisirikare. AFC M23 n'ababashyigikiye abakomeje by'umwihariko kuvuga yuko ibi bitero ngo nabo byabatatse bikomeye kandi bikaba ibitero byaturukaga mu gihugu cy'u Burundi. Yanashimangiye yuko kandi ibikorwa bishira akarere mu kaga ak'intambara ishobora kwaguduka hagati ku mpande zombi. Anasaba umuryango w'ubumwe bw'Uburayi gukoresha ingufu za politike mu guhagarika imirwano. Iyo nama kandi yanitabiriwe n'abanyekongo baba mu mahanga, by'umwihariko abatuye mu Bubiligi bagize uruhare mu gutanga ubuhamya ku ngaruka z'intambara zikomeje mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, bagaya ihohoterwa rikomeje gukorerwa abasivile, kwiyongera kw'impunzi, isahurwa ry'imitungo ndetse n'ibyaha bikomeye bishinzwa imitwe yitwaje intwaro. Abanyekongo kandi bashyigikiye Depite Hada Bigtamzi urwandiko rusaba ko u Rwanda n'abafatanyabikorwa babwo mu mutwe wa AFC M23 bafatirwa ibihano bikomeye. Basabye ko habaho uburyo buhoraho bwo kugaragaza, kandi banasobanura yuko by'umwihariko ibyo bishobora gufasha ingamba zo kugira ngo umutekano ugaruke bikanatanga umusaruro. Muri urwo rwandiko kandi rwagize ruti inteko nshinga amategeko y'Uburayi ifite ububasha bukomeye bwa politiki bwo kugira ijambo rikomeye biri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ishobora gusaba kandi ko ubufatanye bwose bw'Uburayi bufite ingaruka, harimo inkunga n'ubundi bufasha, bushingirwa ku ntambwe zifatika kandi zemejwe. Guhagarika imirwano rero, guhagarika inkunga n'imitwe yitwaje intwaro, kohereza ibikorwa by'ubutabazi mu gihe ibyo bitubahirijwe, icyo kintu gishobora kuba. Banasabye yuko kandi politike z'ubucuruzi n'amasezerano y'ubufatanye bw'ubumwe bw'Uburayi binengwa n'ihame ridakuka rivuga ko politike nimwe ikwiye kugira uruhare mu buryo buziguye cyane n'ubutaziguye mu guteza imbere rero mu gusaba umutungo kamere cyangwa mu gukomeza ihohoterwa bishingiye ku mahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo adashoboka hatabayeho guca mucyo ndetse no kudahana. Kurinda abasivili rero, gukurikirana abagize uruhare mu byaha bikomeye. Iki gikorwa rero cyagaragaje ubushake kwiyemeza kw'abanyekongo mu guhangana ndetse no guharanira amahoro n'umutekano mu gihugu cyabo. Banasaba amahanga kurenga ku magambo, bashyira mu bikorwa ingamba zihamye no guhagarika amarorerwa n'amahano bikorwa mu kwibasira abaturage mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Umujyi wa Uvira rero ifatwa nk'ibi rikomeje kugenda rigaragara nyuma y'ifatwa ry'umujyi wa Uvira. Umutekano wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara wa Kivu y'Amajyepfo wakomeje kuzamba, wafashwe kandi na M23 mu gihe gito gishize, nk'uko byari byagiye bigaragara kuri rezo sosiyo zigiye zitandukanye ndetse n'amakuru yatugeraga nk'uko yabitangazaga. Mu gitutu gikomeye kandi cy'amahanga, by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, umutwe wa AFC M23 watangaje ko ukuye ingabo zawo mu mujyi, unavuga ko ugiye gushyiraho amahirwe y'inzira ya politiki ndetse n'amahoro. Itangazo ryashyizweho umukono tariki ya 15 witwa Colonel Nanga, umuhuzabikorwa w'ihuriro rya Alliance Fleuve Congo. Yanavuze yuko kandi icyo cyemezo kigamije kubahiriza icyifuzo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nk'umwe mu bahuza ibiganiro hagati ku mpande zombi. Ibi bibaye kandi mu gihe igitutu mpuzamahanga gikomeje kwiyongera ku mutwe wa AFC M23 cyane cyane nyuma yo kwigarurira imijyi nka Goma ndetse na Bukavu
ntangiriro z'umwaka. Abadepite rero b'i Burayi basabye ku mugaragaro ko u Rwanda rukura ingabo zarwo ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iyo myanzuro kandi ikaba ikomeze gushyira ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bakavuga yuko kandi ibintu bigomba kugenda neza muri rusange. Si ibyo gusa rero, by'umwihariko amakuru yo ni menshi. Munyemerere rero tunagaruke ku zindi nkuru zikomeye kuko ni byinshi, impunzi zikomeje kwiyongera. Ni update ingezeho, ndavuga nti nanjye reka nyibagezeho mu buryo bw'iyokansi cyane. Amakuru rero aturuka mu gace ka Katumba, ni ku mupaka wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aravuga ko impunzi zaturutse mu mujyi wa Uvira zahunze intambara n'umutekano muke zikorerwa ihohoterwa rikabije n'inzego z'umutekano z'u Burundi. Bikavugwa ko rero bamwe mu benshi bahasize ubuzima nk'uko byemezwa n'abatangabuhamya. Abaturage rero bahungiye i Burundi bashaka kwinjizwa mu nkambi z'impunzi cyangwa se gusubizwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko barabyangirwa. Icyo cyemezo cyateje umwuka mubi n'ubushyamirane hagati n'abapolisi bashinzwe umutekano mu bice bigiye bitandukanye b'i Burundi. Abaturage rero bavuga ko polisi y'u Burundi yakoresheje imbaraga zirenze urugero, by'umwihariko igakubita bamwe mu baturage b'impunzi mu buryo bukomeye cyane. Umwe mu bahohotewe bikabije rero binavugwa ko yakubiswe igiti mu ijosi, yahise apfira aho ngaho, abandi bagakomereka. Ibi bishatse kuvuga yuko rero mu gihugu cy'u Burundi nubwo bahungiyeho bamwe, abandi bimeze neza, abandi bikaba bimeze nabi muri rusange. Gusa ntabwo by'umwihariko nyamuneka kandi bukomeze kuvuga byinshi, muraza kunyemera nze kugenda nkubita mbangura mbabwire yuko amakuru aturuka mu gace imirwano yabereyemo nk'uko biri kugenda bigaragara ni muri teritwari ya Masisi, aremeza ko inyeshyamba za M23 zimaze ukwezi zihangana na FARDC mu birindiro by'ahitwa za Kinyumba, ku birometero 10 gusa uva ahitwa Nyabiyondo. Ni ku muhanda wa Pinga. Zagabye igitero rero ku birindiro bya Wazalendo ku isaha y'isa 11 za mu gitondo kugira ngo zisubize uriya mudugudu, ariko biza kugorana. Wazalendo ivuga yuko rero yahagaritse iki gitero cy'inyeshyamba za M23 maze zigasubira ahitwa Nyabiyondo nyuma y'imirwano ikaze cyane. Ibintu rero bikomeje kuzamba kugeza magingo aya, ntabwo twari twamenya ni bandi baguye ku mirongo y'imbere ku rugamba, ariko ni bimwe mu bintu n'ubundi turi bukomeze kugenda tumenya, tukagenda tuba updatinga. Gusa birumvikana yuko nyamuneka bitoroshye habe namba, icyitwa imirwano ikomeje kugenda ica ibintu muri rusange. Sindi butinde rero, turaza gukomeza dukubite tubangura kuko nicyo kiba cyatuzanye. Nyemera duhite dukomeza n'andi makuru by'umwihariko akomeje kugenda aturuka ku mirongo imbere ku rugamba, tugenda tuba updatinga tubabwira uko situation ihagaze. Munyemerere mbabwire yuko nyamuneka rero ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane, by'umwihariko muri teritwari ya Rubero, kuko byabaye ngombwa yuko MONUSCO igira gutya nyamuneka ikahohereza ingabo kugira ngo zijye guhangana na ADF. Mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru rero muri teritwari ya Rubero harateganywa kohereza abasirikare b'umuryango w'abibumbye mu gice cy'abapele hagamijwe gutanga ubufasha ku bwubahirize bw'ibikoresho by'ingabo by'umwihariko za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na Uganda UPDF ziri mu bikorwa bya gisirikare bya Operation Soja bigamije guhashya umutwe w'inyeshyamba wa ADF. Nk'uko byatangajwe rero n'inzego zigiye zitandukanye zibafatiyemo uruhare, ubufasha bwa MONUSCO buzibanda cyane cyane ku bijyanye n'ibikoresho byifashishwa mu bikorwa bya gisirikare. Nyamuneka by'umwihariko babohereze bakore n'ingendo bakora bareba uburyo bihagaze, banakora amasuku bafatanyije by'umwihariko na UPDF ndetse na FARDC. Ni icyemezo rero cyafatiwe mu nama yabereye Beni mu cyumweru gishize, yahuje abayobozi ba gakondo, ahagaragaye sosiyete sivile mu nzego z'abapene n'ahitwa za Buswaga,
umuyobozi wa gisirikare rero muri teritwari ya Rubero hamwe n'ahandi yavuze yuko ngo igihe kigeze kugira ngo ADF MONUSCO igire icyo ikoraho. Muhindo rero Tafutini perezida wa societe civile muri teritwari ya Rubero yagaragaje ko inkunga ya MONUSCO igamije gukomeza ubushobozi bw'ingabo zifatanyije ku rugamba FARDC ndetse na ODF zigiye guhura n'imbogamizi zikomeye ku bijyanye n'ibikoresho n'imibereho by'umwihariko hariya muri kiriya gice cyo muri teritwari ya Rubero mu gihe n'ubundi bagikomeje kugenda bahangana n'ibitero by'igisirikare cya 23. Yagize ati rero abaturage bamaze igihe bagaragaza imyitwarire by'umwihariko ikomeye cyane kubera ibitero bikomeje kugenda bibaho n'ubundi byabo bahanganye na FARDC. Ibi rero MONUSCO ikabigiramo uruhare kugira ngo umutekano w'abaturage uboneke nk'uko n'ubundi ibyamejwe cyangwa se nk'uko iri kuri ubu butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugira